Bore da, a chroeso i chi i Lansannan Heilog unwaith eto, wrth i ni ddod i addoli Duw hefo'n gilydd eto bore yma. Ga i ddiolch i Aneirin am y Gwasanaeth Dydd Sul dwytha, a phawb arall fuodd yn cymryd rhan. Mi oedd hi fendith fawr cael yn atgoffa nad os na ddim munud hyd yn oed y salwch o'n gwmpas ni dyddi yma yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Crist. Da ni yn mynd i fod heddiw yn meddwl am waith yr Ysbryd Glân yn naturiol gan bod hi'n Sylgwyn yn Sul y Pentecost, lle mae Cristnogion ar draws y byd yn cofio y digwyddiad yna yn ail bennod yr actau, pan mae'r Ysbryd Glân yn disgyn ar y disgyblion. Y gwynt nerthol, y sŵn gwynt nerthol, a'r tafoda fel o dan, y gallu siarad ieithoedd gwahanol a pawb yn clywed am fawredd Duw ac yna miloedd o bobl yn dod i gredu. Mi fyddwn ni yn meddwl felly am waith yr Ysbryd Glân yn nes ymlaen, ond cyn hynny, mae yna ychydig ohonoch chi wedi cysylltu yn cwestiynu ai Llansannan maen nhw'n ei weld tu ôl i mi fel cefndir. Dwi'n yn gwybod sut allai brofi chi na dyna sut mae hi'n edrych. Dwi'n rhaid chi drystio be dwi'n ddeud. Dwi'n digon clyfar hefo technoleg i allu rhoi dim byd arall pryn bynnag, ond mae yn hyfryd cael gweld gogoniant Duw trwy i greadigaeth o'n dydy. Da ni'n mynd i foli Duw hefo'n gilydd heddiw, a da ni'n mynd i gychwyn gwneud hynny ar gan wrth i ni ganu clod i Dduw o emyn 563 caneuon ffydd. I Dduw bo'r gogoniant fe wnaeth bethau mawr, rhoi fab o'i fawr gariad dros holl deulu'r llawr. Llawenydd yn
Bob hyn a hyn, mi fyddwn ni yn cael cyfle i gael sgwrs efo gwahanol bobl i weld sut mae pethau mynd yn eu rhan nhw o'r byd. Da ni'n mynd trafeilio mor bell a hynny o Fro Aled bore yma. Da ni'n mynd i holi sut mae'n cymdogion ni Bro Dinbych yn wynebu y dyddiau yma. Felly da ni yn falch iawn bod Heledd Iago yn mynd i gael sgwrs rwan i ddeud sut mae hi ac Andras wedi bod yn arwain gwahanol weithgareddau. A diolch i Heledd am ymuno hefo ni. Wedi hynny, mi gawn ni gyfle i weddio hefo'n gilydd yn dilyn pwyntiau gweddi gwahanol. Hei Heledd, diolch i chdi am ymuno hefo ni yn gwasanaeth ni. Gobeithio bod ti'n braf yn gallu fawr? Mae'n boiling yn gallu fod heddiw, ynddi. Da iawn, da iawn. Poeni am yn llysiau braidd. O, wel, mae ffarmwrs i gyd yn deitha i bod angen mwy o law. Felly maen nhw'n cyd-ymdeimlo efo chdi. Ia, mae tir gellifor hyd yn oed yn fwy sych na Llansannau, mae'n siŵr. Mae pryd fatha tywod. Ynddi, mae'n sych iawn iawn. O'n i'n meddwl, sy'n ni'n cael cyfle bach i holi chdi ynglyn ar Zoom Ysgwrs Sul, da chi'n neud, yn Bro Dinbych. A sut mae hwnnw'n mynd, ac ella rhoi chydig bach o fanylion, achos dwi'n gwybod bod yna nifer o Bro Aled yn ymuno fo chi ac yn mwynhau. Ie, gret. So wnaethon ni dechrau Ysgwrs Sul ar Zoom. Ar gyfer Bro Dinbych, ond ar gyfer jyst yr ardal yn gyffredinol, mae croeso i unrhyw'n dod iddo fo. Ysgwrs Sul plant ydi o, ac da ni'n trio neud stori bach gwahanol bob wythnos. Da ni'n trio neud stori bach gwahanol bob wythnos. Ac I suppose yr anhawster ydi trio ffindio pethau sy'n gweithio dros Zoom. Achos dydy pob gêm ddim yn gweithio. Ti'n mynd gwybod beth gan pawb arall ar yr ochr arall o ran deunyddiau. So ti'n eisiau paratoi rhywbeth mae pobl yn gorfod cael pethau ar ei gyfer gormod. Ond mae wedi bod yn hwyl, dyn ni wedi cael lot o Bro Aled, lot o Bro Dinbych, a wedyn mae rhywun o Ysbryd wedi ymuno fo ni bob wythnos hefyd, a hyn wedi bod yn gret. A dyn ni actually wedi dechrau, dyn ni'n mwynhau cwmni'n gilydd, beth bynnag, ond dwi'n meddwl bod y criw wedi dod o gelio at ei gilydd, reit da yn rhywun, ac ti bron iawn yn edrych ymlaen i weld y bobl penodol ti'n gwybod fydd yna bob wythnos, ac mae'n un ysdi fydd o'n drenu pan fydd o'n dod i ben, ond gobeithio bod hwn yn dechrau perthynas rhwng y plant sydd yn gallu just blodeio, yn gyffredinol, hefyd nhw'n gallu gweld ei gilydd hefyd. Wel, dwi'n sicr yn gwybod bod nhw'n mwynhau, achos fyddai'n clywed ar Fore Sul lot o chwerthin a chanu o'r stafell arall. Felly, o ran i unrhyw un fysa ella isio ymuno, neu deud wrth gydnabod neu ffrindiau ymuno, sut mae posib ymuno ac am faint y gloch mae o? So mae am 10:10 bob bore dydd Sul, a dyn ni'n neud o dros Zoom, a mae'r manylion yr cyfarfod yn cael ei roi ar Facebook Bro Dinbych, so Facebook Bro Dinbych, rhywbryd yn yr wythnos, ond yr un cyfeiriad Zoom ydi o bob wythnos, heblaw os oes na problemau technegol neu rhywbeth oedden ni'n gyfod trin gwahanol, ond yr un cyfeiriad ydi o bob wythnos, fyddai'n rhannu hwnna, neu lle rhan fan neges at Siadri, at Andros i gael y manylion. A mae croeso i unrhyw'n dod. Da ni'n trio neud o, mae'n y blant yna rhwng 2 ag siw bod nhw'n 12 mlwydd oed, ond da ni'n unrhyw le rhwng 10 a 15, fydd o'n addas, chi'n gallu cael hwyl gwahanol efo'ch gilydd a helpu'ch gilydd mewn ffyrdd gwahanol wedyn, dydych. Ac yn ychwanegol at yr Ysgwrs Sul Zoom, o'n i'n clywed eich bod chi wedi cychwyn cyfarfod celfyddydol ar nos ydyn, ie? Mae hynny'n swnio'n uchel iawn. Felly chdi egluro be yn union ydi o? Wel, o'n i'n mynd i alw fo i ddechrau yn clwb celf Cristnogol, ond nes i trio dod efo lawr peg neu ddau, trio alw fo'n criw celf Cristnogol. Dwi'n gwybod sy'n hwnna'n swnio'n fwy approachable, dwi'n gwybod, ella ddim. Ia, oedd syniad i dechrau, o'n i wedi meddwl wneud rhywbeth tebyg efo'r Ysgol Sul, oedden ni'n mynd Llandudnog Ysgol Sul Plant, so jyst dechrau dangos lluniau, falle o themau Cristnogol iddyn nhw, trafod rheina fatha ffordd i drafod ane o'r Beibl, ond hefyd gwrdd cyfle iddyn nhw i drio allan bach o gelf eu hunain. A wedyn nath yr lockdown digwydd, a nath ni benderfynu, ar ôl gweld bod Zoom yn gweithio'n weddol dda, so ni'n dechrau fo beth bynnag. Ac dio ddim ar gyfer plant, mae ar gyfer unrhyw un o bob oed, ac oedolion sydd wedi dod yn bennaf, sydd yn neis, chos mae'n neis cael sgwrs efo bobl gwahanol. A be da ni wedi gwneud wir ydy dewis darn o gelf bob wythnos, neu rhyw fath o math o gelfyddyd, fatha ffenestri gwydr oedd o wythnos diwetha.
Ac defnyddio hwnna, jyst fatha man dechrau i unrhyw drafodaethau. Mae'r peth yn hollol easy going o ran di rhan fwyaf o'r bobl sydd yn dod ddim efo cefndir mewn celf. Does gen I bendant ddim, mae gen I jyst ddiddordeb mewn tynnu lluniau neu edrych ar luniau. Dim rhaid chi fod yn neud eich lluniau eich hun. Just, os gennych chi ddiddordeb mewn unrhyw beth i wneud efo, celf, ffydd, neu falle y berthynas rhwng celf a ffydd. Mae'r ddau beth i mynd llaw yn llaw, ys gymaint amser rwan, dydyn, Pauper's Bible oedd nhw arfer galw, ffenestri lliw neu darluniau mewn eglwysi, ffordd o gyfathrebu straeon o'r Beibl i bobl ddim yn gallu darllen. So mae yna lot o bethau diddorol i wneud efo'r berthynas yn hanesyddol, ond wedyn wrth mynd ymlaen i rwan, a celf mwy modern, lle mae yna le i hwnna yn ffydd ni rwan. Lot o bethau diddorol i drafod ac i feddwl mwy amdanyn nhw, ystyried wrth ni fynd ymlaen. Baint y gloch mae hwnnw'n cael ei gynnal a sut mae pobl yn ymuno efo chi? So mae hwnna dros Zoom hefyd, a mae am 8 o gloch bob nos lun, a wedyn mae yna, fyddai'n rhannu fo ar yn Facebook i, a mae yna Facebook caeedig o'r enw Criw Celfyddyd Cristnogol ar Facebook hefyd. Mae croeso chi ymuno hwnna, ond fe rhaid i chi ofyn i ymuno fo, jyst oherwydd bod o'n gyfle i bobl rhannu meddyliau am beth sydd wedi cael ei drafod yn ystod y cyfarfodydd yn y grŵp hefyd. Mewn ffordd chydig bach fwy falle caeedig na jyst ar agor i bawb. Ond bod croeso i bawb ymuno. Wel, diolch i chdi am ymuno fy ni bore yma, Heledd, a diolch i chdi ag Andros, nid yn unig am yr Ysgol Sul, ond am beth ydych chi'n neud efo Bro Dinbych a gwybod bod y banc bwyd yn dal i fynd yn Dinbych. I ni orffan, os yna rhyw bwyntiau gweddi penodol y byswn ni'n gallu bod yn gweddio amdano chi? Achos, da ni eisiau gweddi dros yr Ysgol Sul. Yn benodol dros yr plant, dwi'n gwybod bod hwn yn gyfnod anodd i'r plant o ran dall beth sy'n mynd ymlaen ac falle bod nhw'n teimlo'n ansicrwydd. So just gweddio am sicrwydd a gofal dros yn plant ni, y plant sy'n dod i'r Ysgol Sul, a gweddio bod yr Ysgol Sul yn mynd i fod yn rhyw fath o hafan bach iddyn nhw, pen lle maen nhw'n gallu siarad o'i ffrindiau a dysgu am Dduw i hunain hefyd. Dwi'n meddwl gweddio am gynhaliaeth gadarn i Andros yn ei weinidogaeth o wrth iddo fo barhau yn y sefyllfa fel mae hi rwan. A wedyn, o ran yr clwb celf, gweddio am arweiniad ag ysbrydoliaeth o ran lle mae o'n mynd, achos dyn ni wedi dechrau fo yn eitha agored, achos dyn ni'n gwybod lle cweith, o jyst o ran diddordeb ydi o, ond mae yna griw da bobl wedi dechrau dod, ac falle bod o'n gyfle i dyfu'r peth yn fwy, a jyst gweddio bod yna jyst, os ydy hwnna i fod i ddigwydd, bod yna arweiniad clir yn dod o ran hynna hefyd. Gret. Diolch yn iawn i chdi, Heledd, a bob hynny chi. A chi. Gweddiwn. Ar Glwyddyn Duw, da ni'n rhoi clod i ti bore yma am dy fod yn heiddi'r mawl, gan mai ti yn unig sydd Dduw, yn dad, mab ac ysbryd glân, sy'n llywodraethu dros yr holl greadigaeth, ond eto wedi dod yn agos ata ni trwy dy fab Iesu Grist. Diolch i ti am dy ras athgariad tuag ata ni, nad ydyn ni'n heiddi hynny. A diolch mewn cyfnod mor gythryblus bod gobaith y Cristion mor sicr, a hynny gyd oherwydd dy waith di o dad. Helpa ni i dyfu mewn ffydd a gobaith, wrth i ni bwyso ar dy ysbryd di a llawenhau bod Iesu wedi concro'n gelynion ac wedi codi o'r bedd yn flaenffrwyth o'r ddynoliaeth newydd. Yn y dyddiad yrys yma o arglwydd, da ni'n cyflwyno pobl o bob oed sy'n ei chael i'n anodd mewn amrywiol ffyrdd. Da ni'n arbennig yn cyflwyno plant a phobl ifanc i chdi, sydd ei bywydau arferol nhw di troi wyneb i weired. Na hefyd, da ni'n gweddio dros y rhai sy'n gofalu amdanyn nhw. Diolch am yr Ysgol Sul sy'n cael ei chynnal dros Zoom, a da ni'n gweddio bydd y cyfrwng yma'n fodd i'r rhai sy'n dod gael ei hatgoffa o dy ddaioni di hyd yn oed yn y dyddiau yma, ac bod nhw'n cael ei hadeiladu wrth barhau i ddysgu mwy trwy'r Beibl. O arglwydd, da ni hefyd yn cyflwyno gweithgareddau eraill Bro Dinbych i chdi, y paratoi ar gyfer gwasanaethau, y bugeilio a'r criw celfyddyd Cristnogol.
Eneinia, Andras a Heledd wrth iddyn nhw fod ynglyn â'r gwaith yma. Da ni hefyd yn meddwl am Baby Basics a'r Banc Bwyd yn Dinbych. O arglwydd, defnyddio'r cyfan mwyn dangos dy ysblander di, mwyn bod yn gymorth i'r rhai sydd mewn angen. A da ni'n gweddio y bydd eglwysi ledled y byd yn profi o nerth Ysbryd glân, ym mhob ymdrech i gyhoeddi gair y bywyd, gweitha'r cyfyngiadau ydyn ni'n ei wynebu. Ysbryd sanctaidd tyrd i'n plith ni, gan yn gwneud ni'n sychedig am brofi mwy o'th bresenoldeb. Sgiba i ffwr bob gwrthwynebiad a balchder sy'n yn calonna ni, fel y byddwn ni yn disgleirio fel tystion i Grist ym mhob rhan o'n bywyda. Wrth i bethau ymddangos fel i bod nhw'n newid o ran cyfyngiadau, da ni'n codi o dy flaen di yr arweinwyr gwleidyddol, yr arbenigwyr a'r gwyddonwyr o gwmpas y byd i chdi. Yn gofyn arglwydd iddyn nhw brofi doethineb a bod yn ofalus yn y cama maen nhw yn ei gymryd. A da ni hefyd yn naturiol yn gweddio arglwydd am y rhai sydd yn diodda, rhai sydd wedi colli aelodau eu teulu, y rhai sydd ar yr heng flaen yn gweld dinistr y mar afiechyd yma yn ei greu ar draws y byd. Nid i dosturio wrth y rhai yma. Nid i arglwydd fod yn lloches ac yn gynhaliaeth iddyn nhw mewn ffordd arbennig. Gwranda'n gweddia ni rwan os gweli di fod yn dda, a'n gweddia personol tawel ni hefyd, wrth i ni ofyn ar ei thewyllus di gael ei gwneud, a chyflwyno'r cyfan o'th flaen di, yn heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Da ni am droi at yn darlleniad ni o'r Beibl rwan, ac mae Alys Owen wedi bod yn garedig iawn yn cytuno i ddarllen i ni o Efengil Ioan, pennod 14 ac adnoda 15 i 24. Iesu'n addor Ysbryd glân. Os dych chi'n fy ngharu i, byddwch yn gwneud beth dwi'n ddweud. Byddai'n gofyn i'r tad, a bydd e'n rhoi un arall fydd yn sefyll gyda chi ac yn aros gyda chi am byth, sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir i chi. Dydy'r byd ddim yn gallu ei dderbyn, a fod y byd ddim yn ei weld nac yn ei nabod. Ond ych chi yn ei nabod am ei fod yn sefyll gyda chi ac am ei fod yn mynd i fod yno chi. Na i ddim eich gadael chi ar eich pennau eich hunain. Dwi'n mynd i ddod yn ôl atoch chi. Cyn hir fydd y byd ddim yn fy ngweld i eto, ond byddwch chi'n fy ngweld i. Am fy mod i'n mynd i fyw eto, bydd gynnwch chithau fywyd. Byddwch yn sylweddoli y diwrnod hwnnw fy mod i yn y tad, a byddwch chi yno fi, a minnau yno chi. Y rhai sy'n derbyn beth dwi'n ddweud ac yn gwneud hynny, ydy'r rhai sy'n fy ngharu i. Bydd y tad yn caru y rhai sy'n fy ngharu i, a bydda i yn eu caru nhw hefyd, ac yn egluro fy hun iddyn nhw. Ond arglwydd, byddai Judas, dim Judas Iscariot. Sut dy fod di am ddangos dy hun i ni, ond ddim i'r byd? Atebodd Iesu, bydd y rhai sy'n fy ngharu i yn gwneud beth dwi'n ddweud wrthyn nhw. Bydd fy nhad yn eu caru nhw, a byddwn ni'n dod atyn nhw i fyw gyda nhw. Bydd pwy bynnag sydd ddim yn fy ngharu ddim yn gwneud beth dwi'n ddweud, a dim fy neges i fy hun dwi'n ei rhannu, ond neges gan y tad sydd wedi fy anfon i. Helo, dwi wedi dod mewn i'r stydi am fymryn i gael chydig o gysgod, a hefyd i drio gwneud yn siŵr y byddwch chi yn gallu'n chlywed i. Ni wedi cael rhyw fymryn o draffarth hefo sain, ond gobeithio y byddwch chi'n gallu'n chlywed i ddigon clir ac ymddiheuriadau os na fyddwch chi. Wrth gwrs, yr unig broblam o ddod i mewn fel hyn ydy y bydd o'n hyd yn oed yn fwy clir i chi mod i wedi torri'n wallt yn ddiweddar. Wel, rhag ofn eich bod chi'n poeni
mod i wedi cychwyn dilyn Dominic Cummings a rhoid yn nehongliad yn hun i ganllawia y llywodraeth o ran beth da ni'n gael wneud a ddim yn cael gwneud. Dwi'n wedi bod yn illant o'r wallt. Gwenno nath yng nghyfio fi wsos dwytha, diolch fawr iawn iddi hi. Ac wrth i fi gyfeirio at Dominic Cummings a'r holl helbyl sydd wedi codi hefo fo yn y newyddion dros yr wsnos dwytha, mae yna rhywbeth wedi dod yn amlwg iawn yn does, sef y berthynas rhwng be mae rhywun yn ei ddeud a'r hyn sy'n digwydd mewn gwirionedd. Da ni'n disgwyl cysondeb yn dydyn, rhwng be sy'n cael ei ddeud a'r hyn fydd yn digwydd. Os oes na rhywun o unrhyw sefydliad sy'n deud wrthych chi aros adra, mi fysach chi'n disgwyl y bydda nhw a nina yn gwneud hynny. Wrth i ni droi'n meddylia heddiw at y Pentecost, dwi am i ni ystyried be ddigwyddodd ar y diwrnod hwnnw yn Jerusalem 2000 o flynyddoedd yn ôl, fel arwydd clir o Iesu Grist eto fyth yn cadw at iair, yn cyflawni ei addewid. Ac wrth fyfyrio ar hynny, dwi'n gobeithio y bydd o yn gysur i ni i sylweddoli bod yr Ysbryd Glân yn parhau i fod ar waith yn byd ni heddiw, ac yn bywyda ni os ydyn ni'n credu yn Iesu Grist, ac wrth gwrs bod yr arglwydd Iesu yr un mor ffyddlon heddiw ac y buodd o erioed. Felly, fel y dydys i ar gychwyn y gwasanaeth, mae hanes y Pentecost i'w gael yn ail benod llyfr yr Acta, a'r Ysbryd Glân yn disgyn ar y disgyblion 50 diwrnod ar ôl y Pasg. Dyna di ystyr y gair Pentecost. Actau 2 o'r adnod gyntaf ymlaen. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl dull yr oeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar Ysbryd Glân, a dechreusaint lefaru a thafodau dieithr, fel roedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Mae'r adran yma yn Actau 2 yn gorffen hefo ymateb gwawdlyd rhai o'r dyrfa oedd yno ar y pryd, wedi meddwi y manw, medda adnod 13. Ond fel ymatab i hynny, mae Pedr yn sefyll ac yn siarad hefo y bobl oedd yno ac yn egluro wrthyn nhw na nid gorfed sydd i weld yna, ond yn hytrach cyflawniad a ddewid Duw y bydda fo'n rhoi o'i ysbryd i bawb o'i bobl. Yr addewid gafodd ei roed yn yr Hen Testament. A'r addewid mae o yn egluro yn nes ymlaen sydd yn dangos bod Crist o'i sedd anrhydedd yn rhoi rhodd i'w bobl. Ac wrth i ni wrando ar eiriau Iesu hun o Ioan 14 a ddarllenwyd yn gynharach, mae hi'n amlwg bod Iesu'n wir wedi addo o flaen llaw i'w ddisgyblion y bydden nhw yn derbyn yr Ysbryd Glân. Oherwydd hynny mi allwn ni weld y Pentecost felly fel parhad o'r patrwm hyfryd o Iesu yn cadw iair yr ydyn ni'n ei weld trwy'r Testament Newydd. Darllenwch rhai o'r efengyla. Tydi o byth yn gadael i ddisgyblion i lawr, er I bod nhw yn ei adael o i lawr droion. A hyd yn oed ar yr awr fwyaf brawychus, hefo erchylltra'r groes o'i flaen, mae o'n ddiwiro wrth garu pechaduriaid i'r fath radda nes I fod o yn fodlon marw o'i wirfodd mwyn agor ffordd i'r pechadur gweitha gael maddeiant a bywyd tragweddol, y rhai sy'n dod ac yn credu ynddo fo. Ond mae'n bosib eich bod chi'n pendroni sut mae cariad Duw a'r achubiaeth sydd yn dod trwy ffydd yn Iesu Grist yn effeithio ar fywyd Cristion o ddydd I ddydd. A'r atab I hynny ydy trwy'r Ysbryd Glân. Yr Ysbryd Glân sydd yn gwneud yn siŵr bod y cysylltiad rhwng y Cristion a'r arglwydd Iesu yn berthynas ddiwiol yn hytrach na bod yn syniad neu'n ddamcaniaeth. Mae'r diwynydd enwog John Calvin yn esbonio fel hyn. Gwaith penodol Crist yn ei ôl o oedd tawelu llyd Duw trwy wneud yn iawn am bechod ar y groes, prynu pobl o farwolaeth trwy sicrhau cyfiawnder a bywyd ar ei rhanw, tra mae gwaith penodol yr Ysbryd Glân ydy gwneud pobl Crist y saint
yn rai sydd nid yn unig yn derbyn Crist ei hun, ond yn derbyn o'i holl fendithion o hefyd. Dwi'n siŵr bod yna rai ohonych chi wedi bod yn dilyn gwasanaethau ar-lein Bro Heledd ers i ni gychwyn ganol fis Mawrth. Diolch i chi am wneud hynny ac am ddyfal barhau, ac yn naturiol mae hi wedi bod yn broses o ddysgu i mi wrth fynd yn fy mlaen. Rhain chi'n cofio ella, un o'r siliau cyntaf, mi o'n i'n ista yn yr union fan yma, yn pregethu ac yn tybio bod y cyfan yn cael ei ddarlledu yn fyw i'ch cartrefi chi, ond am ryw reswm mi dorodd y cyswllt ar we. Mi o'n i'n dal i siarad, mi oedd y trydan, y cyfrifiadur, y cyfan yn gweithio yma yn y tŷ, o'n i'n gwybod bod na nifer ohonach chi yn eistedd o flaen eich cyfrifiaduron neu'ch teclynna yn barod i wylio, ond oedd y cyswllt allweddol ddim yna. Yn yr un ffordd, mi allwn ni wybod lot o bethau am y Beibl, a hyd yn oed gallu esbonio diwinyddiaeth a gweld mor bwysig ydy Crist yn marw ar y groes i ennill maddeuant i'w bobl. Allwn ni hyd yn oed gredu bod Iesu yn dduw, ond heb yr ysbryd glân yno ni, heb yr geni o'r newydd sy'n dod trwy'r ysbryd, fe gynnon ni ddim bywyd ysbrydol. Hynny di, fydd y bendithion yma Crist wedi sicrhau i'w bobl ddim yn eiddo i ni, a chawn ni ddim profiad personol o gariad Duw. Dyma be mae Paul yn ei ddeud, ond nid ymwyd y cnawd yr ydych chi, ond yn yr ysbryd, gan fod ysbryd Duw yn cartrefu yno chi. Pwy bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist ydyw. Felly o sylweddoli mor allweddol ydy'r ysbryd glân, dowch i ni edrach ar Ioan 14 i weld be yn union addawodd Iesu. Sut mae hynny'n cael ei amlygu ar ddydd y Pentecost, a be yn union mae hyn i gyd yn ei olygu ni. Ioan 14. Ac fe ofyna finna i'm tad, ac fe rydd ef i chwi eiriolwr arall i fod gyda chi am byth. Ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Yr ydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chi y mae'n aros, ac yno chwi y bydd. I ddechrau, mae Iesu'n deud wrth i ddisgyblion y bydda fo yn gofyn i'r tad anfon eiriolwr arall i ddod ati nhw ar ôl iddo fo ymadael. Eiriolwr fydda'n aros hefo nhw am byth. Ella bod y gair eiriolwr ddim yn un ydyn ni'n ei ddefnyddio o ddydd i ddydd yn Gymraeg, ond mae cyfieithiad Beibl.net yn egluro be ydy y gair. Mae Beibl.net yn deud un fydd yn sefyll gyda chi. Ac os edrychwch chi ar eich Beibla, yr rhan yma o Efengil Ioan, mae siŵr y gwelwch chi seren ar waelod y dudalen yn rhoi geiriau eraill y bysa ni'n gallu ddefnyddio yn lle eiriolwr fel cyfnerthwr neu ddiddannydd. Sef rhywun fyddai'n cysuro, yn annog neu'n amddiffyn. Un o'r rheola cleta i nifer o deuluoedd dros y cyfnod anodd yma ydy y rheol sydd yn gwachardd ni rhag mynd at deulu neu ffrindiau tra maen nhw yn sâl neu mewn gwendid. Ac yn sgil hynny, mae'r pwysa ar staff iechyd a gofal wedi bod yn aruthrol oherwydd maen nhw bellach ydy'r unig rai sy'n gallu cysuro, sefyll efo'r bobl yma i'w hannog nhw a'n hwtha yn ei gwendid wedi gwahanu oddi wrth ei hanwyliad. Ac felly mae gennym ni syniad da be mae Iesu yn ei osbonio y bydd yr ysbryd glân yn ei wneud y mywyd y Cristion. Y presenoldeb parhaus hwnnw yn bywyda ni yn gweinidogeithi i ni mewn ffordd debyg i'r hyn roedd Iesu yn ei wneud i'r disgyblion pan oedd o yn ei plith nhw yn gorfforol. A mae'n gymaint o gysur i'r Cristion wybod y bydd yr eiriolwr, yr un sy'n sefyll efo ni, yn aros efo ni am byth, ac yn harwain a nerthu ni gan mai Duw ydi o, a'i fod o'n ysbryd y gwirionedd fydd ynom ni. Da ni'n gorfod mynd i chwilio amdano fo os ydyn ni yng Nghrist, mae ysbryd Crist yno ni. Da chi'n poeni am eich dyfodol ar hyn y bryd? Da chi'n ddryslyd
ddim yn siŵr be ydych chi'n ei gredu a pha arweiniad sydd gan y Beibl ar eich cyfer chi. Mae'r cyfnod dwytha yma wedi dangos ni fel cymdeithas mor allweddol ydy'r arweiniad yr ydyn ni yn ei dderbyn gan rai mewn awdurdod. Mae'n eithriadol o ddylanwadol ac felly mae rhaid i ni allu ymddiried yn y canllawia yr ydyn ni'n ei derbyn. Mae rhaid iddyn nhw fod yn rai sydd yn deud y gwir ac yn ddiogel i ni. A mae hyn hyd yn oed yn fwy gwir pan ydyn ni'n ystyried un ffydd a'r ffordd yr ydyn ni fyw yn bywyda. Fel pawb arall, da ni angen arweiniad wrth allan y Beibl. Arweiniad i wybod sut i ddod â chlod i dduw yn y byd. A'r ysbryd glân sy'n rhoi'r arweiniad hwnnw i bawb o'r saint. Ysbryd y gwirionedd ydy'r term mae Iesu yn ei ddefnyddio yma. Oherwydd i fod yr ysbryd glân yn tystiolaethu i'r un a ddwedodd yn gynharach yn Ioan 14. My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Fel mae cyfeilydd mewn steddfod yn gwneud i ora i ddefnyddio'i arbenigedd i amlygu talent y perfformiwr mae o'n cyfeilio iddo fo, gwaith mawr yr ysbryd trwy gydol hanes yr eglwys ydy arwain pobl at Grist. A mae'n gwneud hynny i ddechrau trwy argyhoeddi, hynny di, dangos i bobl i pechoda nhw a'i hangen nhw am faddeuant o flaen Duw. Darllenwch Actau 2 a mi welwch chi hynny yn digwydd yn glir iawn wrth i bobl ofyn i Pedr be da ni fod i wneud ar ôl cael ei hargyhoeddi o'i pechod ac yna 3,000 yn dod i gredu. Ond nid dim ond pobl sydd ddim yn credu sy'n cael ei argyhoeddi ac yna'n dod at Grist trwy waith yr ysbryd na. Mae Cristnogion hefyd yn cael ei trawsnewid trwy waith yr ysbryd glân i ddibynnu'n fwy ar Iesu Grist bob dydd ac i ddyfnhau i cariad nhw tuag at ei harglwydd. Mae'r ysbryd yn rhoi donia arbennig i bob Cristion, ond mae dylanwad yr ysbryd i weld yn bennaf fel mae o'n cael ei restru yn Galatiaid 5 trwy ffrwyth yr ysbryd. Meddyliwch am y disgrifiad yma o'r hyn ddylad fod yn amlwg y mywyd Cristion. Cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgyblaeth. Da chi wedi profi gwaith yr ysbryd glân? Da chi wedi gofyn am faddeuant, am dristau ysbryd Duw? Da chi wedi gofyn am ei gymorth o i edifarhau a dod at Iesu am faddeuant? Os da chi'n poeni am y pethau yma? Os da chi'n ansicr am eich ffydd? Plis, siaradwch efo Cristion eiddfed. Mi fyddwn ni'n clywed negeseuon yn aml dyddi am byddan ynglyn â pa mor bwysig ydy siarad efo pobl eraill am yn pryderon a'r sefyllfa da ni'n wynebu, bod hynny'n allweddol ar gyfer iechyd meddwl. Ond mae'r un peth yn wir am iechyd ysbrydol. Does na ddim daioni yn dod o wrthod siarad efo Cristnogion eraill a pendroni ar yn pen yn hunin heb ofyn am help. Mae Duw wedi achub yr eglwys i fod yn un corff hefo'i gilydd, i fod yn gymorth i gario baich i gilydd. Meddyliwch, mi all rwy'n fod yn gweddio hefo chi, mi all rwy'n fod yn rhoi gair o anogaeth i chi, ac wrth gwrs mae'n groeso chi gysylltu efo fi neu Mair, oherwydd digwydd bod mae gennym ni adnodda sy'n delio ar union faterion yma wedi cyfieithu'r Gymraeg. Ond wrth i ni orffan heddiw, dewch i ni gofio hefyd wrth i Iesu roed addewid o'r ysbryd glân, bod o hefyd yn rhybuddio'r disgyblion. Y bydd yr ysbryd yn cael ei wrthod na fydd o'n cael ei dderbyn na i adnabod gan y byd. Y byd anghrediniol sydd yn gwrthwynebu Duw ac wedi gwneud hynny, hyd yn oed pan mae yna gyfnodau o fendith. Ond i hyn ni'n reswm i ni ddigaloni. Fel nad ydy'r amgylchiadau da ni ynnyn nhw ar hyn o bryd yn reswm i ni feddwl bod na rhywbeth wedi dod sy'n llorio gallu ysbryd Duw i nerthu ni a'n hannog ni fel disgyblion i Grist. Meddyliwch eto am y Pentecost a'r hyn ddigwyddodd yno ac wedi hynny yn llyfr yr Acta. Sut mae'r
Efengil yn mynd ar led. Crist yn cael ei gyhoeddi yn arglwydd ac yn Feseia a'r Ysbryd Glân yn argyhoeddi pobl, nes bod miloedd yn dod i gredu. O bob cefndir ieithyddol, o bob crefydd hefyd hyd yn oed. Da ni'n byw yn y cyfnod wedi'r Pentecost. Da ni'n gorfod disgwyl am Pentecost arall mae'r ysbryd wedi roi yn barod. Mi yda ni ddyheu am ei weld o ar waith yn rymusach yn bywydau ni ac yn byd ni. Felly wrth i ni orffan y gwasanaeth bore yma, dowch i ni gannu emyn sydd yn weddi hefyd am i'r Ysbryd Glân fod ar waith. Emyn 576 caneuon ffydd. A sylwch ar eiriau yr ail bennill. Cofiodd Iesu ei addewid o cyflawned hi yn awr, fel y gwnaeth ar ddydd y Silgwyn pan achubwyd tyrfa fawr. Enw Iesu gaiff yr holl o goniant mwy. Diolch i chi am ymuno a pob bendith i chi ar gychwyn wsnos arall.